Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket naggapo ken ipagayam Jason iti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Awagan nak itinaga na Jason. Agtawanak iti upat apulo. Single ken awanan kaayan-ayat. Kayat ko kumamat ti maaddaan iti girlfriend. Ngem ti parikot ko, awan tinalpas ko a kurso, ken makigigyan laeng kinimanang ko. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Jason. Dito'y drama tayo. Dear Mr. Lonely. Jason, Apay ka di manang? adda ka di kwartam? Pangalak ngay kumaiti kwartak. Amumat asanak nagtrabaho. Di ikan ka. 1-5. Ha? Ay na, agyaman manang. Tangdan mo amang itultulod ka dagiti kakanakam iti eskwilaan da. Ang adda na ibagada kanyak. Ha? Anya day tamanang? Saan mo kanuidan amasapol nga itulod? Ta senior high school dan. Kasta ka di manang. Ay, mabain damot siguro tabo marito kan bumalasang dan. Anya nga ruden nga iti aramida kiti biyag ko itan manang. Ay kat dito'y kalatan balay ikan kalata iti kwartam. Agmula-mula ka laang di taarubayan, ken aglinis ka. Ay, bayaw, aglinis ka mat dito'y arubayan. Uwan bayaw. Mula agman kano itinatang ko na ni manang. Ay kataglinong kamat tanay nagpudot. Di mo parigatan tabagay. Uwan bayaw. Sige, labsan ka pa dito. Bakit? Simbang put kamot gaya man. Ay, apay. Imbaon mo ni Jason nga aglinis iti arubayan? Wen, takunak nga agmula itinatnateng. Ay nakat no nagpudot ti panawen. Unay maten apanang parigat mo iti kabsat mo. Ay, talaga laeng anagagat launay, jay kabsat ko. Noan niya ti pangibaunakken kwa na, mapanmat adagos. Naanos nga ron ni Jason. Awan makunak iti kinaanos na. Ang kasta nakadilatan. Saan ka din amang asawa? Kasano amang asawa, kat awan tupay cellphone na. Ken, awan kwarta na. Isungarod amasapaw nga agbirok iti trabaho na. Okay lang, met, nga agyan dito'y balay. Ang nungay plano na mat, timaadan iti bukod a pamilya. Jason! Pards! Oh, apay. Anya ti bagam, Roy? Busy kan samot nga aglinlinis dito'y arubayan damanang mo. Wen, aggardinak ngamin dito, uy. Nagkita kami ngamin kan ni manang mo di kalman. Kat naibaga na kanyak, nga umay kakano pasyaran. Tapay ka no? Katrumwar tamat agjaming kasyay. Jaming nga ibagbagam mo't. Awan lang aruden ti trabaho, makijaming akpay laeng. Kunang arod ni manang mo nga umay kaawisin. Takayat na makaaram kan iti balasang. Ha? Tila ibagbagamat ni manang ko. Ne, di mo kunan nga aglaklakay kan. Ay, rumwar kamat ngamin tap no makaaram ka. Manang, nalinisa kong ti arubayan. Agmula akton inton bigat. Ay na, ading ko, saan ka kadi nga agap apura? Makauray dayta. Rumwar kakit di, sumurot ka kadag iti babarkadam. Kan, kay agarum iti babalasang. Ni manang mat. Ay, sayang dayta kinatarakim abaro, no saan ka amang asawa. Awan puli tayo amabaakan. Baka asawa aktulat ta, manang. Kaanon tupay ngay. Inton agsarsarukod kan? Asino nga iti mayat amakiasawa ken ka, no dandan ni saan kanton amakapag na. Saan man aday ta ti pagsaritaan ta, manang?
Jaykit di imulak anatang ti pagsaritaan ta. Ay na, no kwarta laang ti parikot, ikan ka iti kwartam, basta rumwar ka, akadwam dagiti gagayem mo. Kababain mo't manang. Umanay mo't siguro ti 2,000. Mangkita ka mo't iti babae nga armam. Dahito iti kwartam. Dagitakat apa nagpurpurma pare. Ay na, nagtaraki ka talaga. Ay na, nagbanglo ka pa. Si kantumot nga min, Roy. Anyat basol ko. Ni manang mo Imasidag kanyak tapno kumbinsiran ka arumwarta. Ket, sa dino ti kayat mapapananta. Diyak amukan ka. Si katigaw awis. Sige. Adda na panunot ko. Ngamjak kayat agbarta ka. Wen, siyak ti makaamukan ka. Mangantalaang ditoy, ken aginom ta iti uray saggay sa abir. Desente a lugar da itoy, kas makita mat. Dagiti mangup opisina ti umay ditoy. Kasta ka di. Wen, dagiti mat katrabahwak dagiti adda iti may sa alamisahan. Ay, mabit lang taasit ga kida. Hello? Oh, Roy, si Kamat. May kami man tapno maksayan ti stress iti biyag. Sika, asino ti kadwang? Jay gayam ko. Adda kami iji alamisaan. Jay agmay-may sa alalaki ijay? Pogian yan, Nancy. Damdamagak laing no kadwam. Kastanti sa om. Barupay lang amin kat. Kaskan ka, balasang kapay. Mayat sa ngayam mo kayo iti tunggal may saa. Agtal na ka man si Karoy. Ato'y nagiti order yo, ma'am, sir. Waiter. Agyaman kami. Ada kadipay kanayunan nga order yo, sir, ma'am. Awanan, miss. Okay, sige. Enjoy. Apay nga Nancy. Dudwata matan dito lamisaan ta. Pinanawan data dagiti kakadwata. Wan nga rod. Ay, talaga aday jay aroy. In set up na tansamot tan. Wan nga rod. Sabagay, mayat matkit di Oh, apay anak ko namday tan. Kaya't ka nga minamaam-amo na sayahat. Balasang ka kadipay. Wan, balasang apay. Kanayon dak nga rod asurunan iti office mi. Tasyak laang ti balasang kada kami ababae ijay. Kasta ka di? Sardangan da kamat siguron asurunan. Numaki asawa kan. Ay katwin nung nagregat mat ngamin ti agbirok iti nasingpet a lalaki. Kaadwan na itan, kat adabisyo na kan babaero. Uy, sa anak akastan niya. Uray damagam kini Roy. Nabayag kami nga agam-am mo. Kat kabisado ng ti ugalik. Kas makita kan ka, kat talaga mat anasingpat ka. Sana kami nga umininom iti arak. Inawis naklaang ni Roy arumwar. Isong adak dito'y ita. Mayat ano kasta? Sa anak pa yung agsiksigarilyo. Awan na talaga bisyo. Ay, nasaya at nga rod na nagamamutan. Oh, kasano? Agsisina tayon. Next time tumanan. Nancy, talaga na isang sangayan da ito yung aldaw. Tanamam mo ka. Wan niya rod. No kayat mo, alaong ti cellphone number ko. Tawagan na to. Ayaw na niya. Awan cellphone ko? Awan cellphone mo? Ay, si kaman latin amok nga awan cellphone na. Sana problema da ita. Mabit lang tamang alak iti papel. Taiso ti pangisuratam iti number mo. Papanan ni Jason? Papan ka nung mga ala iti papel apang isuratan na iti cellphone number ko. Pudno ka ding awan cellphone na? Kuang amin. Nabati na ti cellphone na, balay da. Kastagayam.
Isupay mo ti maawanan iti cellphone. Aywan gayam, anyang iti trabaho na. Jakmetin na damag. Pards, masapul ang maaddaan ka iti cellphone. Awan mat igatan ko. Kasano ang maaram mo ni Nancy no awan cellphone mo? Di pasyarak langan iti balay da. Adda pag-playtime ang papan iti ayanda. Ha? Ay, dinamag na kanyak noan niya ti trabaho. Awan mat mapanunot ko nga sumbat. Di imbagam kumalatan a construction worker ak. Pards, importante nga main iti may sa alalaki nga adda trabaho na. Adda kwarta na. Amo na ti dumiskarte iti biyaga. Dakkel apuntos dayta. Tapno ayatan nakatimay sa babae. Ay, awan mo't nga ro trabaho. Ta makigigianak lang kadamanang ko. Dayta kat nga ron ti ibagbaga, Pards. Isu arog yamon ti dumiskarte. Oh, kumusta tilakad yo ka ni Roy? Mayat manang. Nag-enjoy ka matlaang. Lumablabasit ka mat. Nakainumak basit manang. Kat, intulod na ka ni Roy? Uwan manang. Kita ang manday jay a kaubingam. Ada pamilya na, ada trabaho na, ada pailugan na. Ay, kasta ka kumamat Kaya't tso ka di pumanaw akong dito balayo manang. Ay, awan imbagbagak akasta. Kinapudno na, kayat ko nga uray dito'y kalatan balay nga agyan. Taado ti maitultulong mo kada kami. Ang jakmat kayat nga agnanayon akasta Ti kayat ko maadaan ka iti bukod a pamilya. Bukod a balay, lugan. Kan kayat ko anaragsak ka akabsat ko. Kasanok nga maaramid dagita manang. Isu nga ron nga ibagbagakan ka masapul arumwar ka. Makilangan ka kadagiti tao. Iti kasta, makasursuro ka dumiskarte. Masapul nga agaram ka, iti kapkap no kam abalasang. Adda na amok abalasang manang. Kasla kursunadak. Kat mariknak akasla kursunadak met. Oh, nasaya at no kasta. Damdamagan na nga ro ti cellphone number ko. Ngam awan mo't cellphone ko. Addadaan a cellphone ko. Ited ko kan kadayjay basta kayat mo. Saanin manang? Problemak tumanan ti paglod ko. Alangan nga amin nakasapulak at dawatak paikan ka. Kasano ang ma-develop ti riknayo kan ni Nancy? No awan mat komunikasyon nyo. Amon pare, inted kanyak ni manang ko jay daan na cellphone na. Angam, jak pa'y mo't kabisado nga osarin. Dayti man, Di kipad dayta. Angam, di mo pa mo nga usaran? Amo mat ajak nagigigam iti cellphone. Ano kayat mo? Suruan ka? Sige man nga rod. Jak to pa'y amo no kasano ngayon. Mabainak mo't ngagpaisuro ka dagiti kakaanak ka. Tapuro high-tech ti cellphone da. Sige agad di mat. Di ka madanagan. Suruan ka. Ay na, kunaknuan niya ti aramiden nyo dito'y balay, Roy. Umay kuman iaram ti gayam kung agayatkan ka. Masapul pa'y aya akadwaem. Managbabain ngamin. Ingkasangwanan, tagur-uray kan ka. No addala ko ma-cellphone na, di aginawag kamilat na kuman. Apay, di mo kaya ti personal a panagaram? Adayo amay mayat ngam ti agaram babaan iti cellphone. Sa bagay, adda puntos mo. O sige nga rod, tainakman kasarita ni Jason. Oh, Jason, kumusta? Okay, aklang mat, Nancy. Ay na, dapay siya pero mo nga may nagpasyal. Sa bali tamot, no, dati makungkuna ang moral support ti barkada. Sa bagay matkit di, Oh, Kat, kumusta ti trabaho? Ha? Trabaho? Uwan, anya ti trabaho? Kwa? Awan pa'y trabaho kita, Nancy. As in, awan? Kasano ka nagbibiag na awan trabaho?
ko ang amin. Manipod pimusay dagiti naganak mi, gapu iti aksidente. Idaya kon balay damanang ko nagigyan. Kasta ka di? Dayta tipod no, Nancy. Saan ka nakalpas iti panagadal mo? Nagpatinggak lang iti second year high school. Sige, mabit lang ha. Inakmang timpla iti kape. Orayan na. Sige, Nancy. Oh, apay anak ulay magka-pards. Pampanunutag namin ti reaksyon ni Nancy. Idinamuan na nga wan trabaho. Anya nga iti reaksyon na? Kasla na dismayamat. Kasta ka di? Kasla saan na kun akayat. Gaputawan trabaho. Panunutom mat ngamin nuda kayo ti agkatuluyan. Kasano, tibuklan nyo a pamilya, no awan mat trabaho. Uwin nga rod, Pards. Among ngamin, Pards. Masapul nga adda trabaho, tapno adda maipanakal mo. Iti babae, ngar armam. Kababayin paikit din nga ibaga. Ikan naklaang ni manang ko iti kwartak. Ay, daita pa iti may sa arason. No apay ang masapol ang maadaan ka iti trabaho. Kasanom ang magatang dagiti personal agamit mo. Dagiti kayat mo agatangan, no awan mat source of income mo. Pards, saan nga agnanayon kat ikan na kanimanang mo iti kwartam? Kasapulan at tumakder ka iti bukod mo asaka. Oh, Jason, anya data marmartilyuam? Kuha manang. Tarima anak man ti alad. Saan pa'y mat anadadaal? Tapno at dala maaramid ko Ay, kunaklakit din no i-date mo ita jay balasang ar-armam. Ada kwartam, manu ayati ka sa pulam. Ni manang met, lukwan nakmanen. Ay, seryoso ak. Takayat ko ang mga sawakan. Oh, umanay, dahito yung 1,500 pesos apag-date yo kani anyat nagan na itayan. Nancy manang, ngam panagriknak, kat busted akon kan kuana. Anya? Busted ka? Kat no ko nam amadib-develop terik na yung adwa. Mabuti nga kon nga gayat manang. Ha? Jak ammo no anya ti aramidak iti biyag ko. Kaya't ko kumamatan ti maadaan iti bukod ko a pamilya, Mr. Lonely. Ngem amok nga awan ti mangayat iti kaskanyak, nga awan nalpas na, ken awan makukwartana. To'y pagayam mo, Jason. Jason, pagayam ko, saan pa yan naladaw ti amin? Ti aramidem, rugyamon ti agplano. Panunutem, no anya ti kayat mo, ang mapasama kiti biyag mo. Agpatulong ka kinimanang mo, wenno kinibayaw mo, wenno kadagiti gagayem mo. Mabalin ka nga agadal iti short course. Ket no maaddaan kan iti trabaho, ken bukod mo a kwarta, mabalin munton ti agaram. Awan ti imposible, no ingka aramiden. Bueno papagayam, ingka nangigan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Jason, iti Nueva Vizcaya. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.